Kali ini gue nggak bahas tentang tutorial, tapi kali ini gue akan nge-review sebuah keyboard mechanical yang harganya di bawah 400.000. Oke, langsung saja kita lihat videonya. Sebuah keyboard mechanical dari Imperial Max 7, menurut gue untuk desain keyboardnya bisa dibilang standar. Namun keyboard ini kalau udah dipegang terasa solid karena bodi di bagian atasnya dibalut dengan bahan aluminium. Pokoknya terasa megang keyboard mahal. Dengan menggunakan bahan aluminium, keyboard ini mempunyai bobot 700 gram. Untuk kabelnya dilapisi dengan nilon dan USB-nya sudah dilapisi dengan gold plated. Karena keyboard ini menggunakan kabel, pada bagian bawah keyboard terdapat kabel manajemen untuk merapikan kabel dan terdapat scope untuk meninggikan posisi keyboard. Dan menggunakan switch blue dari Kail. Gue bukan tipe orang yang suka main game, kerjaan gue cuma ngetik. Setelah gue pakai keyboard ini, kesannya bikin gue jadi tambah semangat buat ngetik. Apalagi ditambah dengan adanya mode RGB yang bisa di custom menggunakan keyboard, hanya dengan mengklik tombol function plus SL untuk mengubah mode RGB-nya. Untuk mengatur tingkat kecerahan pada keyboard bisa menggunakan function plus atas, dan untuk mengubah speed lampu bisa menggunakan function plus kanan atau ke kiri. Berikut adalah suara yang dihasilkan oleh keyboard ini yang menggunakan switch blue. Spesifikasi dari keyboard Imperial Max 7 yang dibanderol dengan harga 360 ribuan. Jadi kesimpulannya, keyboard ini sangat cocok buat kalian yang suka ngetik atau buat main game. Dengan budget di bawah 400.000 kalian sudah bisa dapat keyboard mechanical. Oke, mungkin sampai di sini aja video kali ini. Jangan lupa subscribe channel ini, dan kalau ada yang mau ditanyakan silahkan tanyakan pada kolom komentar.